Kristu taq pø̄ we nvmchv̀ng rì, dvni rø dø we gvray dvbù mungkà, Luka lèga 16 tut 1 ciq kèní 8 ciq yv́ng, Yesuí gvsat cìngnøt vdá we chø̀m øpshú, mvdøng mvman we chø̀m øpshú kà shvbúng svng shø̀ nò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Mvdøng mvman we chø̀m øpshú tiq pè nø, angkàng pèó dvrè rì kaq vwawa dø dvcǿ mò nø, lv̀ngdø̀m nø angkàng pèí ang kaq we chø̀m øpshú bv̀nlì taq kèní nà dvzálv́m dvpvt, shvlelv́m dvpvt angí shø̀ nò. Wedø shø̀ nò rvtø̀ taq chø̀m øpshú pè nø bv̀nlì taq kèní leshì we mèpvng ang nø kadø cúnshìlv́m í ma wa mekaq dvdá mò nø, cìngnøt rv́lnøt taq kèní bv̀nlì wae wa mekaq yakà shvbung yv́ng tá lúnshì we tvrà v̄le. Lv̀ngdø̀m nø Yesuí lv̀mborì kaq yakà shvbung taq kèní kadø shø̀ nò ma wa nø, kadø íe wani rvgaq mvbìm yabvn angcèrì nø vdè washì we taq gálòng angcèrì mvdv̀mø té zíne wa nø Yesuí shvngøtò mungkà svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø ya chø̀m øpshú pè nø nøngmaq kv́mshì we angcǿngcè gǿ vrv̀m gø íe wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Angkàng pè nø gvray pè íe wa kà íe. Inìnø gvrayí nø chø̀m øpshú pè svng dvrè rì gvzá zíò nø wedø chø̀m øpshú bv̀nlì kaq èzíshà íe. Dvdvm lúnshì we tvrà nø gvrayí nøngmaq gǿ vrv̀m kaq chø̀m øpshú dø tiqdvchá nøngmaq kaq døngman we shvla we chø̀m øpshú ílv́m dvpvt gvrayí dvrè rì gvzá èzíshà we tvrà íe. Wedø dvrè rì zíshà we tvrà yv́ng kapv̀n nìba ma wa nø gúngshà nvng cing we ya rvgaq dvrè rì gø vbáe. Pvlacè nvng nøtrø̀m nvng cing we mungkà dvrè rì gø vbáe wa kà íe. Nøngmaq kaq gvrayí èzíshà we øpshú bv̀nlì yv́ng taq kèní nøngmaq nø dvcǿ mò tvrà vwawa dø waò nø dvcǿ mò tvrà mv-í nø jejú vl té wa jejú lúnshì dø walv́m gvray dvgùng shvgó nø dø walv́m dvpvt gvrayí nø angó pvlacè nøtrø̀m nvng cing we dvrè rì gø gúngshà nvng cing we rvgaq nvng cing we dvrè rì gø nøngmaq kaq èzíshà íe wa mekaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní ciq yv́ng nø yadø angkàng pèí ang kaq øpshú bv̀nlì zíò tvrà taq kèní lv̀ngdø̀m nø ya øpshú pè nø mvdøng mvman we nøtrø̀m taq kèní ang na bv̀nlì wae wa mekaq íe. Wervt nø lv̀ngdø̀m nø ang nø we bv̀nlì taq kèní nà dvzá rò tvrà kaq angí vhǿ mò wa mekaq íe. Gvrayí zíshà we kà bv̀nlì rì, gvrayí zíshà we kv́mnøt tvrà bv̀nlì rì, nøtrø̀m nvng pvlacè dvpvt dvrè rì gvzá gvrayí nøngmaq kaq èzíshà we tvrà íe. Wervt nø nøngmaq lún we jejú rì gvrayí zíshà we gǿnpaq rì kaq shvmá ngò dø dvcǿ mò dø cúnshì we tvrà mv-í nø téwa loq dø jejú téwa lún dø cúnshìlv́m mv̀ng íe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Rvgaq dvrè rì taq kèní pvlacè gvyaqlv́m màhǿmlv́m dvpvt mv̀ng íe. Rvgaq dvrè rì yv́ng nøngmaq nøtrø̀m vl nø gvyaqò dø màwálv́m dvpvt màhǿmlv́m dvpvt gø dvdvm lúnshì we tvrà íe. We mvdvm nø gvrayí zíshà we ya mungkà nvng cing we, pvlacè nvng cing we, nøtrø̀m nvng cing we dvrè rì mv́ldv̀mø nøngmaq nø kadvgvp ínìgø døngman dø cúnshìlv́m dvpvt nvng mvdøng mvman we tvrà kaq kadvgvp ínìgø vgvmlv́m dvpvt mv̀ng gø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vní ciq yv́ng nø wervt nø rvgaq vsvng rì nø vdè bv̀nlì yv́ng téwa zéne, gálòng vsvng mvdv̀m téwa zéne wa nø Yesuí shø̀ nò tvrà íe. Gálòng angcǿngcè rì nø kadvgvp ínìgø rvgaq angcǿngcè rì dø tiqdvchá pvlacè bv̀nlì yv́ng kadvgvp ínìgø cíngnøt rv́lnøt taq kèní nøngmaq gvrayó jejú kaq téwa loqò dø gvray dvgùng kaq téwa shvgó nò dø nøngmaq cúnshìlv́m dvpvt mv̀ng gvrayí ìgóshà wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.